tum bangke CM sar Karbi Anglong CM sam doktor tu dam rong hang bangke lan ke pin khat ke data rona son dam tu mai son dam tu me kai dam thengpi thengpang da pidam labu ke toite data sir me alang litu man ning ke hang pen ke claim la bangke ning duk pik la sila la bangke arona teng pen Karbi Anglong Autonomous Council la CM pan sta me tuning rilo alang li pananong pa junuason alang li men se endong la so bangke alang li tulam rong hang ke hai la DFO akimi la pen ken Central Rensalong Arranger Bibison Tok B la ke arona teng pen inside ni pusi nil tum rat pen nil tum ge demand lo la pen CM sa pan tuning rilo la pen ning dugala hala dak pen ke dam towar arvi 10 kilo pen cenglok 9 kilo pen cenglok 11-12 kilometeran kici suatum kaplek khai tum Central Reserve Forest along le thengpi pilap rabar ke ke kuwe ke phinu ke pilo forest sor la tum hani amek thekdam long le ma la towar highway rai masi ki lo talang le tum people hola amek jang kliblo Karbi afan chun chot pichoi la pen ke halapu lahori janat dudu koloni eviction la tum mik kai hai mal hai forest tum pipot Karbi afan chenek berelo Karbi ka ok avi manang tum long anti Karbi manang tum laya forest laya officer tum CM fan se akoi ke pis ami CM ke lan ke toite pusin nele tum ining ke thedo freedom moi puputai ta thengpi theng frang phinuan pan kang laptu ron ke da mai ke da mason hile rong rang me kai laptu pu non nang le tum media tum dolo nang le tum theklong ji me ke chuta hem ta theklong ji me chubo ma hot sta me nang tum theklong ji lasi neli pena bang neli hin pena bang ke neli la bang ke forest department tum ke chok se thepiglo munon pis ame majok phanse son claim nang re aku un pulurang te hala ke chiaso tum han rabar chodamoy hadak dukan ki bido hem ki kimdo kowi ke do check ke do phinu ke do hala pidam rap nang pa klang ta to lalu pun ta dak neli tum Karbi do me thang se ne tum orubji ai vikson ai ta nang re tame lason bangke Karbian ke chenek cheholu nang ne lason a forest bangke nang ne nitum Karbi Anglong long ke lason a forest dadagiri a forest aron karkan forest a ek aron karkana forest lo lai tum ke lasik sodak pening sai nei pusi nilihin pen ake hai tulam rong hang aphan chuning re lo kardom jepu amen ko son bikrom rong pi chok lu pusi chema thalo kedam tang hut nilitum alangli ake hai traktor tulirong hang CM sar phansa me chuning ri dam pen nilitum ing nam pen on si ke banglang heme be iri da be po amen men sinilitum dak ing hirong arong asar long wang pen chuning ri pen alang litum aningi me pen ang pilo na pen pu ing pierong arong asar tami aningi me pen ang pilo alang litum nang peglo nilitum dak pui beng pipo nang litum dak le donoit pu pen nilitum dolo asi purun di si hini ke bang ke la ke nilitum ta to thengpi thengprang rong ni do ko kusi ka chewang lo pusi nilitum ma thalo poi phi jita me alang litum purun pho an ke bang mang ke nilitum dak akap reka khai dong e doma mate hon na ne apir the kar bitong nilitum bang nilitum da dak si vut chu pilo dak si election da jog dun lo e Karbi Anglong si me hang la ke theklo Karbi Anglong si ke dot ke thaga tum lo asi CM amen ke koi pen akimi DFO ake hai rong pi sang ho la pen ake hai tok bi sang ho tame labang e chok che pusini litum song hin da me alang di teman pinrem dam lo ka pinrem dam be people lo itum ke cheki BSO li ke dak minenge kai ke not nilit tuma ke dar avur rong hang mate kim ratisu alang li documents mobile everything dak sidolo me kai dam chok pote la ke kapat thi gali lang ma nilihin ben kamat hadam chot gali ke san kurarat solang do arat tami son silingi nasila son a department a ot ka vidum hang ke nilitum ke man peng da pidek the sar buta hang tung te ko son si hang po ake hai buta son si pu po lage rat tung te hang tung te nilitum han ke che ke biasu nang hok pen hem mi dak don 90 house minimum 90 house aba hem ke me kai lab lo acha nilitum kroilo lata agree lo